skreytrekki til þessa. Þessi kemur við svona pílutnum kassa vegna þess að hann er pínu lítill. Skoðum að þessi, minni mig, kostaði minna en 2 dollara. Sem kannski, já, fyrir hvað þetta mægir kubbar? 14. 1, 2, 3, 4, nokkrir. Og hérna eru leiðbeiningarveklingurinn. Þannig er alveg heil blasið. Sjáðu þetta. Sjáðu hann í þessu svona hjólastur og skriðbelti. Og plasti. Þetta eru minnstu skriðbelti til þess að svona hvað sem þetta eiginlega er. Þetta er ykkur svona áhugavert. Ég hef aldrei séð svona stykki áður. Þetta er svona eins og partur á fjórhjólið eitthvað. Þetta er búið í fjórhjólið úr þessu. Það er eitthvað sem stendilega búið býst í við. Sjáðu hennar hérna. Þessi er ekkert skakkur hann eins og við viljum stundum vera þessir kínvesku skriðdrekar. Við erum störið þokkar í að kubbar í þessu. Það er reyndar svolítið böggar sko, þú þurfst að dekkin á þetta hérna. Vil ég góið þá er raunilega dekkin á föst eða það var það allavega hann, alltaf. Ég held gamla daga, þátt að tjóðu eitthvað. Og nú er ónýtt. Og þarna er kvikildið tilbúið, svona líka agnarlítið. Beltin virka alveg. Það er ekki törrétt á svo þannig að sé, þetta er svona vera svona upp og niður bara. Ég veit ekki af hverju þetta hérna á að vera svona rautt en hvað þá. Svo skoðum hérna hlutvöldin. Það er einhver af smá og stærðar munur á þeim. Hvað svona aðeins. Er það ekki? Og detail líka. Það þó allan að hreyfanleg á þessu eitthvað. Hreyfanlegi partar eru alltaf hreyfanlegi partar. Skriðir ekki. Þókar ég kubba líka.